Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef hawr-eu naef saqdaq-euq garkawv mae. Naef aqgar nae lartaq, tsawrhaq tiqpav na deuq aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq-aq, shirnar naef pyeuf-ir-a laer aer-eu mae. Ngeurmae laq? Aqjox-aer noeq nya. Tiqpav na deuq aer-eu, naef-aq, arhu ba nae jawrluf mae laer aer-eu mae. Ngeur taef-a, arhu ba nae jawrluf mae. Aerkhawf, arhu mardir arhu-aq, naef laer maqngeur-a siq. Mqtav ghaqkhaer laer mae. Mqtav ghaqkhaer-anr nae pyeufdov lar-euq mae. Mq khoertav jawr ngae, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, iqbax mr-awr mq khoertav nae Miqyaer nae bi taedov ghae-awr, mirtsaq khoertav bi tae ka ghae lef-eu mae. Mq khoertav Miqyaer-euq gar mrmr-aer, yawmuiq yawsar sar laer jawr paq-aer ghae-eu, Miqyaer-anr muir-awr, Miqyaer-euq nuirduq-anr nuiler mawf-eu nuima anrlar-awr, Miqyaer lof-aer huiqler mawf-eu nuima anrlar-eu baqdanae, manqpaq curcur aqyawf-anr baef-eu baqdanae, Miqyaer nae bi tae dzae-euq deuq naef pyeufle-euq mae. Naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, muir-eu puiq-eu yawsanr laer aermawf mae. Teubaqda nae naef teudeuq bianr-eu lan lanma, miqdzaq lan, siqbuir lanma, Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Naef teudeuq nymq-mr tiqkhaeq nuisar of-eu lafkhoer yajawr-eu taefmae. Tiqnan keuvlar ngae-aq, shaqdui-euq maqbaw-eu miqdzaq lan-anr Miqyaer aqyawfmaf-anr bipuf jir mae. Teumirnae, iqbax mr-euq mqtav ghaqkhaer naef pyeufle-euq teudeuq-anr, siqbuir lanma-anr bianr-eu yarkhaq dar-eu arnan-anr dawqluf mae. Naef deuq-anr taef-aer maqngeur-a. Yeqsur-anr maqkhar jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf yarkhaq dar-awr, naef deuq naeq-aer bi shaqcaw ir-eu mae. Arhu mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu nymq-mr naef pyeufle-eu naef yawsanr teudeuq, yawqha-anr biftaq-euq baoq lafkhoer maqjawr-aer, yawqha-anr bijawr-euq jawrduq-anr maqjawr ni byaerdzae-euq mqtav ghaqkhaer deuq garkawv sharnoeq hawsher. Aqyawfmaf-anr mir-ov yawyanr lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir smrcav nae paftawf taq-awr, aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu arnan nanma khoernan-anr bidawq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mrlaeq-eu mqtav ghaqkhaer teudeuq-anr naef laer naef yawsanr laer kur-eu mae. Teumirnae, naef yawsanr teudeuq tsawrhaqzaq-anr murjur jur-awr sheuqbanq sheuqmur nya mae. Nyiq jeq tiqjeq, naef saqdaq Luqsiqpaq-euq garkawv mae. Heu lafkhoer kof jeq aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, naef saqdaq Luqsiqpaq-aq, Miqyaer-euq gardeuq-anr lavcawv-eu gar mrluf mae. Yawqnan navluf lavcawv luf mae. Miqyaer nae bi taedzae-euq nan-anr nae iqnan keuvni, aqkar mirtsaq heu arsaq saq ngae, aqyawf-anr daqoq siqbuir lanma-anr bianr-eu arnan-anr keuvni, Miqyaer-euq gar-anr lavcawv-awr, Miqyaer-euq zaq Kalizaq deuq-anr maqaer, maqjan-eu lawrkiqzaq deuq Miqyaer-anr maqbi janlarni lavcoeq lavcawv luf mae. Aqyawf-euq maeqnan taef-aer bi cantae-awr, aqkar tiqkawv lof-aer daqoq siqbuir lanma-anr bi shaqcaw le, bi pufcaw le ni, tsawrhaq-anr Miqyaer-anr maqbi janlarni naef saqdaq lavcoeq luf mae. Mqtav ghaqkhaer deuq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ya uiqlar-eu arnan keuvlar ngae, naef saqdaq ghaq khawf lartaq-awr jawrgar Miqyaer mawr ngae, naef saqdaq-anr aernaeq-eu, Nawr yawqnan navluf aqjeq mrmr-aer jawrluf te laer narhaq ngae, Ngar-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni cancan-aer jawrluf ma laer saqdaq aer-eu mae. Aqjeq mirnae, aqyawf mirtsaq tanqkhawr doeni can-eu nga. Tsawrhaqzaq-anr murjur jur-eu, Miqyaer-anr maqbi siqnya larni maqaer, Miqyaer gar mrmr-aer can-eu, Miqyaer gar mr zaq deuq-anr maqaer, lawrkiqzaq deuq-eu lafkhoer jawr nae bi lavcawv-eu gharduq muir-eu laer lavcawv-eu laer can-eu taefmae. Lavcawv-eu paw, yawhaiq yawdoer yawcawv mr-eu paw, muir-eu paw, shuir-eu paw, murjur jur-eu paw, ganr duidui-eu ghaq-aq, naef saqdaq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, zanr-awr yawbeur beur laer, yawyor yor laer hawtsov taq-awr daef-awq. Aqdui-anr muir-eu naef saqdaq, arlaqjaqshir tsawrhaq-anr maqaer, jeqzaq-anr maqaer, kharpuq kharmawr le-eu jeq-anr kawfsaeq dzaq mawf-eu laer, joeqjoeq-aer can-eu lof-aer durni, naef Saqdaq yawqnan navluf mirtsaq tanqkhawr doeni tsawrhaqzaq-anr murya shuirya-eu laer sanrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, naef Saqdaq-aq, mq khawr-eu mir heu-euq yawkaq-anr ir ir lar lar-aer cancan-aer jawrluf mae. Aqjeq mirnae naef Saqdaq teulof-aer can nga laer aernar, mirtsaq tanqkhawr doeni aqyawf tiq yamq-anr taef-aer yawqgar navluf doeni tiqbyan ni maqjawr nya. Aqgeu gar garkawv jav myaq dzaeq nar, khoergar jawr myaq dzaeq-eu mae. Naef Saqdaq tiqkhaeq nar tiqgar jawrpar mr-eu, myavnuiv khov taev taev-eu navmaqtser kawr-eu mae. Aerkhawf, mqmir bae-euq Miqyaer, mqmaq maqbyav yazir daefluf-eu aqdui uqduq tanqluf-eu Miqyaer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni aqyawf tiq yamq lafkhoer taef-aer yawqgar navluf tiqbyan ni jawr-awr uvlanr luf-awr, khawteq khawpir-awr bosav luf-eu mae. Naef Saqdaq lof-aer jawrpar mr-eu laer maqbaw-a. Smr jeq tiqjeq, naef Saqdaq Miqyaer-anr maqjan-eu deuq khoertav jawr-awr uvlanr luf mae. Jeular ngae, aqdui khawf Miqyaer-anr maqjan ngae, mirtsaq heu-anr taf-eu maqmuiq maqjaq-eu jeq maeqnan caw tae-awr daefhaw mr haw-awr, mirtsaq heu yawkaq-anr uvlanr luf-eu yawsanr yawhaiq naef Saqdaq-euq maeqnan caw tae haw-euq mae. Yawsanr teudeuq-aq, nymq-mr khawf Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu deuq-anr uvlanr luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, mirtsaqzaq dawqtawvluf haiq duidui-eu ghaq uvlanr-eu uqmov jawrluf khawf, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Naef Saqdaq uvlanr-eu uqmov maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mar mar ni ghae-eu Miqyaer-anr siqnya larni, Miqyaer-euq zaqyo oe-awr, noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrganr biflaf-euq mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae, aqdui-aq, mar mar ni ghae-eu Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf ma. Heu-aq, mar mar ni ghae Miqyaer khawr-eu mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, maqngeur-eu Miqyaer-euq maeqnan maqya cantae ni, yawqhar yawqha yawkhav khav-aer yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr byaerni mr-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq naef Saqdaq mur-eu shuir-eu mirnae, naef-eu maershuir-anr tawvler-awr, Miqyaer maqngeur-eu, Miqyaer janrgeuf-eu yawsanr yawhaiq jawr paw pyawq-eu mirnae, Miqyaer myavnavni mr-eu mae. Jawv duidui-eu jeq mr maeq-awr, aqyawf nuima bipaer-eu mae. Aqpoeq aqbawr-euq zir-anr maqgaq haw, maqghoe haw-euq Miqyaer maqngeur-eu naef deuq-anr lawr-eu saer-eu mae. Aqyawfmaf-anr daef-eu jeq bif-eu kakhof naeq-eu Miqyaer-anr ngaer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 96 yawnyir 4 hawr-eu 5, yawhuiq 96 yawnyir 4 hawr-eu 5-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer huiqdui manrdui dui-awr, jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae. Miqyaer laer kharaer-eu dawqtawvluf-eu khoertav, aqdui-euq huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-anr yawzeu baw. Aqcawq tsawrjeuq-euq miqyaer deuq-aq, mawrkawr taev-euq maqdaef-eu tanqpanq aqma mawrkawr taef mae. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, mqbae mirbae bae-euq ghaq pyeuf-eu daefluf-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lawrkiq zaq lawr-eu saer-eu jeq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu maqngeur-a. Naef-anr lawrnaeq-eu mae. Aqdui lawrkiq zaq pyeufluf ngae, aqcawq aqdui-anr sheuqghae-eu lof-aer, aqdui ghae caw tae haw-awr, dawq maqngaeq nya-eu tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu mae laer, yawqghaq navluf siqnya luf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 4, yawhuiq 13 yawnyir 4 lafkhoer-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu mirtsaqzaq deuq, byavyanq teumawr-anr hawr-eu, jeqzaq yawhaiq teumawr-anr khawf uqduq tanq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, jeqzaq heumawr-anr aqsurghaq dur ta. Aqsurghaq aqyawf-anr deuvcae cae peuq te laer aer-eu mae. Jeqzaq yawhaiq teumawr-euq tanqpanq aqma mawrkawr dawq ngaeq nya larni bidaef lar-eu baoq aqyawf ya-euq mae. Tanqpanq aqma mawrkawr khoerkawr-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf saef-eu mae. Huiqyaq nyiryaq smrmuiq smrbaw irsaq irtaw buq-ir-euq tsawrhaq yeur taq-euq zaqkhav maqaer, armar laf-anr maqngeur nar, narkhan-anr jeqzaq khoermawr nae tsaq tsovnaeq gar yadaq-euq mae. Tsaq maqtsov taq-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq myawq maqya anq maqya yeurni aqyawf janr taq-euq mae. Tsaq tsov taq-euq khoer-aq, jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq tsawrmyanr maqngeur nar, khoermawr-euq naqba mae. Garkawv heu siqnya ni yasiq tsawrganr ya'anr mae. Noeqsiq noeqdov nya-eu tsawrhaq jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq naqba-anr sawr nya taef-a. Aqyawf-euq naqba-aq, tsawrhaq-euq naqba mae. Naqba khoer-aq, 666 mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiq jeq-aq, Kalizaq armur ghawq-ir ghae-ir ni mr-eu mae. Maqngeur-eu maeq-eu tsov-eu saqlaq deuq baqdanae mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a laer, Yawsanr Miqyaer aer-euq mae. Jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq-anr aqyawfmaf narhaq-awr, naef maeq-eu tsov-eu maeqnan caw tae ghae taef-a. Maeq-eu tsov-eu khoer-aq, miqdzaq dof-eu smr nae bipuiv saef-eu baqdanae, siqnya-eu nuima shir-euq jaqmyawf maershuir khoerdeuq nae maeqbyan taq-euq mae. Aqyawfmaf sheuqdanq dzaqtaf-eu maqtsaq-a laer aer-eu uqtaf, dzaqdzaq dawrdawr deuq tiqpav na deuq-anr maqdzaq khmq-a laer maeq-eu mae. Aerkhawf, dzaqdzaq dawrdawr khoerdeuq-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ghaq-awr bidzaq-eu gharduq Miqyaer nae baetaq-euq mae. Miqyaer nae khar baetaq-euq yawqjeq yawqnavluf yawmuiq jeq pyeuf mae. Biqdzae-eu jeq maqanr-a. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr dzaqnya dawrnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawqkawq hawr-eu Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu jeq-aq, yawqjeq navluf-anr Miqyaer khageuf nya-eu jeq bipyeuf lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, tsawrhaq-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-euq dawq, nuima lafkhoer gaq-anr taq-euq yurdov mae. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 18, yawhuiq 13 yawnyir 18 lafkhoer-eu, siqyoeq saef-eu tiq ghaq-euq garkawv-anr nae Miqyaer mirkhanq-eu garkawv maeq-eu gar aermawf mae. Garma-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer dawqkawq tsawrhaq tiq ghaq na nuima-anr arcuiv na yagaq anr taq-euq khawf, naef yawsanr lar-awr jatawv ni yurdzae jir gar aermawf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Ngar dov-ir dzeur-eu nar, guvlar paq-aer ghae-eu khaqyaer deuq oe-awr, yawr yawrmaf-anr ghawqshaq maqgaq ni lavcawv le taef-a laer ngar siqnya ma. Nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq dovlar-awr, jan-eu tsawrhaq deuq-anr maershuir shuir-eu lafkhoer, aqyawfmaf jawr paw sheuqpyawr ghae taef-a laer, yawkhav khav-aer yanr-awq laer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr ghaq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maeqbanq-eu jeq dawv-anr lar-eu tsawrhaq deuq-anr yanr-awq. Aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf Yawsanr Miqyaer ya-euq tsawrhaq ma laer kharaer lar-eu tsawrhaq deuq-euq dawq-anr nawmaf maqjan ni lawqhaw-awq. Aqyawfmaf aer-eu lof-aer, Yawsanr khoer Miqyaer jawrgar nae oe-euq nga lor laer jeqhuq lawqhaw-awq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu, aqdir mar mar ni maqngeur-eu deuq mirkhanq doeni-anr irbyan taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef yawsanr jan-eu Kalizaq deuq-anr bi lavcawv ni tsawrhaq khoerdeuq-anr ghoe-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf mar mar ni Miqyaer yawsanr ngeur-eu maqngeur-eu heulof-aer siqduq nya taef-a. Yeqsur Kali-aq, mar mar ni tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir pi-awr oe-euq mae laer kharaer-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq yawsanr yataq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, khoerlof-aer maqngeur-a laer aer-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq yawsanr ya-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aqyawf nae yataq-euq yawsanr khoer-aq, Kali-anr muir-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq jawrgar nae oe-euq naef yawsanr yataq-awr, Kalizaq deuq-anr lavcawv le-euq mae. Yawsanr teudeuq oe taef-a laer aertaq-euq, nawmaf yagaq ghaq taq-euq mae. Nymq-mr naef yawsanr teudeuq oekeuv taq-awr, mirtsaq heu khoertav doeni jawrbyan taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq maqngeur-eu khoerdeuq-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu yawsanr-aq, mirtsaq heu-anr taf-eu tsawrhaq deuq lafkhoer jawrluf-eu yawsanr ghaq navmaqtser baoq anr dzaeq-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aerkhawf, maqngeur-eu jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq khoerdeuq mirtsaq heu-anr taf-eu garkawv ja-eu mirnae, mirtsaq zaqdeuq narhaq geuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf mirtsaq heu-anr taf-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Kali-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr taf-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, mqtav-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq Kali ngae nan mirtsaq heumir-anr nae buq-ir-awr, mq khoertav Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir maqshirni yajawr ler mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq saflar-euq, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Aqda Uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf. Nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miqluiq luiq ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanr ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngaq jan. Uqjeq jarlaer baw miqluiq luiq ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miqluiq luiq ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.